ja tööturu teemadega ja teeme koos Sotsiaalministeeriumiga projekti, mille eesmärk on kitsamalt vähenenud töövõimega inimeste tööturul aitamine, aga laiemalt üldse tööturu teemad ja see vaimse tervise teema on oluline kõigile, et kui mõelda ka ennetuse peale, et hoida oma vaimse tervist ja ennast positiivsena ja töövõimelisena, siis see on hästi oluline. Et seetõttu siis see webinar ka, et mida te kõik olete tulnud kuulama, et me selle webinari salvestame, et seda on võimalik pärast järel vaadata ja samamoodi jagame ettekandeid siis employers.ee meie kodulehel. Et korraldusliku poole pealt, et enne kui Tuuli Onolainen hakkab rääkima, siis küsimused palume, et te võiksite kirjutada ka chati ja siis küsimusi vaataks siis peale selle konkreetse ettekande lõppu. Ja täna me siis räägivadki Tuuli Onolainen, kes on MTÜ peaasja psühholoog, räägib siis vaimsest tervisest ja tööst, kuidas need ühildada ja kuidas üksteist mõjutab ja mida siis teha, kui tundub, et asjad ei ole hästi. Ja Eesti Energia on väga tore, et ta jagab oma kogemust, kuidas nemad oma inimesi hoiavad, millised on praktikad vaimse tervise teemadel ja Tamo Vahemets, Eesti Energia turvateenuste osakonna juhataja, on siis teine ettekandja. Aga ma annan sõna Tuulile, et ole hea. Ja aitäh ja tere kõigile. Nii tore on näha, et on huvi sellise teema kohta, osas nagu vaimne tervis ja just töökontekstis ja olles ise peaasjades psühholoog, e-nõustaja, koolitaja, aga ka mujalt siis tegelen ma individuaalse tööga ja ka meeskondade koordinatsioonidega. Ma näen, et loomulikult see vaimne tervis on löögi all, tööstress on kasvanud lihtsalt seoses sellega juba, mis toimub maailmas, viimased siis 2 aasta jooksul ja inimesed on hakanud sellest rohkem rääkima, on hakanud sellega rohkem tegelema, mis on ju positiivne nii-öelda kõrvalmõju, aga tõepoolest vaimne tervis on pinge alla sattunud ja täna siis ma tahaksin teiega rääkida, kohe panen ka slaidid ette, sellest, nendest aspektidest, et kuidas siis üldse vaimne tervis on mõjutab töövõimet, et on ta väike ülevaade levimuse kohta ja mida siis tööandja töötaja vaimse tervise toetamiseks saab teha. Toon teile 3 sellist mõtet või meedet isegi ja kuidas siis sellel teemal tegeleda. Nagu öeldud, ta lõpus on küsimusteks aega, aga ta võite juba chati jooksvalt ka kirjutada. Nüüd vaimse tervisest ülevaatest nii palju, et tegelikult kui me mõtleme vaimse tervise probleemide peale ja siis ütleme siis vähendatud töövõime peale, mis võib tuleneda vaimse tervise probleemides, siis võib-olla kangastub meil pigem ikkagi selline inimene, kes ei ole võib-olla reaalsusega kontaktis või suuda üldse toime tulla või ka siis täiesti läbipulemissündroomi viimase staadiumis inimene, kes lahkub töökohalt ja ei naase kunagi sellepärast, et see töö on tema jaoks nii vastumeeseks muutunud, siis tegelikult on ikkagi vaimse tervise probleeme nii palju rohkem, see repertuaar on palju laiem ja mõningi kord on vaimse tervise probleemid juba kaua aega olnud inimesel, enne kui võib-olla see üldse töökontekstis ilmneb. Aga ja ega see vaimse tervise probleem ei ole alati selline väga äärmuslik, et ta võib olla hillitsetud, vaikne, aga siiski oluliselt inimese jaoks tema elukvaliteeti tema töövõimet mõjutab. Et ma tooksin teile mõned dimensioonid siin, mida vaimse tervise puhul vaadatakse, mis on olulised, ehk siis see ka dimensionaalne lähenemine on oluline selles mõttes, et see ei ole kvalitatiivselt erinev seisund inimesel. No näiteks, kui me võtame see stressi ja pinge, seda juba saime mainisime, et viimased aastad on üldse tegelikult stress on osa tööst, et ega me ei saa seda vältida, stressivaba tööd vist ei ole olemas. Et ikkagi selline mõõduka stress ja pinge tunne on meil tegelikult vajalik ja normaalne. Aga tõepoolest, kui see läheb väga suureks ja kestab pikka aega, siis võib see väljenduda erinevate psüühikahäiretena lausa, näiteks ärevushäire või depressioonina või siis viiagi selle läbipõlemissündroomini. Aga see võib ilmeta tõesti sellest kas või liikse muretsemise, ärevuse ja paanikana, nagu siin dimensioonil paremal pool on toodud.
Või teine äärmus muide ka, et ütleme siis depressiivne inimene võib olla lihtsalt uimane, et ta ei tule mõtetega nii kiiresti kaasa, tal ei ole seda loovust nii teravat, et ideede rohkus näiteks, et see ei ole mitte midagi seotud tema võimekusega. Tal tegelikult need võimed on olemas, aga tema seisundist tulenevalt ei ole ta siis nii terane. Ja nüüd kui tuua see töövõime siia juurde, siis loomulikult see hakkab inimese võimekust tööl olla näiteks produktiivne mõjutama. Meeleolu, ehk et meeleolu üldiselt võiks meil paras olla, siis emotsioone võiks olla negatiivsed kui positiivsed. Et see on ka müüt, et peab ainult positiivsed emotsioone kogema, et siis oled vaimselt terve või siis õnnelik olemine iga sekundil on see, mille pole püüenda. Tegelikult ikkagi negatiivsed emotsioonide esinemine elus on ka täiesti normaalne. Aga tõepoolest, kui inimene jääbki sinna negatiivsusesse kinni vasakule poole, et ta satub sellesse depressiivsesse seisundisse, siis see pidurdunud olek hakkab ka mõjutama seda, kuidas ta näiteks siis igapäeva elus toime tuleb kaasa arvatud tööd. Aga muide teine äärmus, psühholoogid räägivad, psühiaatrid ka maaniast ja hüppamaaniast. See on siis põhjendamatult ülemeeleolu, kus inimene siis on väga enesekindel, ebaadekvaatselt enesekindel, ta on tohutult energiline, sageli unevajadus väheneb. Probleemid seal juures on see, et ta lihtsalt väga põletab ennast läbi ja teeb mõtlematud samme. Sageli siis tohutud ideid, aga ühtegi suuda ellu viia, mõtlematud sammud ja need asi, sohutud investeeringud näiteks, et kaast, kus ei ole sellist ratsionaalset mõtet taga. Tähelepanu on üks põhilisi dimensioone, mis iga vaimse tervise probleemi korral hakkab kahjustuma, nii öelda, et saab mõjutatud. Et loomulikult me tähelepanu ka väsib ja hajub päeva lõpuks, on kõik on vähem teravad tähelepanu mõttes ja see on normaalne, aga ütleme siis igas kõik, ma võin öelda, kõik vaimse tervise probleemid ikkagi mõjutavad tähelepanu. Ja tähelepanu on niivõrd fundamentaalne kognitiivne protsess, et see hakkab kohe mõjutama töövõimet. Ja väga sageli inimesed, kes minu poole näiteks pöörduvad, ütlevad, et nad ei saa enam tööülesandega hakkama sellepärast, et nad ei suuda keskenduda üle 5 minuti, siis tähelepanu ajub ja ma ei saa hakkama nende asjadega, mis on tegelikult mul jõukohased, aga selle vaimse tervise seisundi tõttu on probleemid. Muidugi liikselt teradused tähelepanu ärevushäiretele omane, kus siis inimene keskendubki ohule ja riskile liikselt, et ebaratsionaalselt, siis on väga terav tähelepanu, aga see muidugi tähendab seda, et kuna tähelepanu hulk on meil piiratud, siis kui me selle ohule ainult keskendume, siis muud asjad ja olulised asjad jäävad tähelepanuta. Mõtlemise dimensioon, ideaalis võiks meil olla selge ja paras mõtete voog, mis mõnikord on ka tokerdunud, aga siiski ikkagi üldiselt selge mõtlemisvõime. Aga näiteks depressiooni korral inimese mõtlemisvõime aeglustub ja laiali valgub ja jällegi see ei ole mitte võimetega seotud, vaid selle seisundiga seotud. Ja see hakkab kohe mõjutama seda, kus inimene on võimeline näiteks tööl probleeme lahendama. Või teine äärmuseks siis väga segased psühhootilises seisund inimene võib olla üldsegi reaalsusega vähem kontaktis ja temal see mõttekäik on eriline, et siis hakkab ka mõjutama. Ja suhtlemine, et ikkagi suhtlemine, me oleme sotsiaalsed loomad ja väga paljud töökohad ja tööülesanded suhtlemist eeldavad, muidugi erinevad määral, aga siiski, et kui on väga suured raskused suhtlemisel, mis näiteks sotsiaalfoobia ja ärevuse korral on, siis see võib ka hakata mõjutama ikkagi oluliselt inimese toimetulekut. Väga sageli seda teeb ja inimese ise ka tunnetab seda, et ta tahaks palju paremini, et oleks, aga ei ole. Et see suhtlemise pool ka. Et mida ma tahan selle slaidiga öelda on see, et me kõik oleme ilmselt käinud ühes või teises äärmuses aegajaltega, aga see tähendab, et meil on psüühikaäire. Aga võib-olla on olnud, sest psüühikaäired on väga levinud. Et see joon ongi mõnikord ka ähmane, et kas nüüd on psüühikaäire või ei ole, kas on siis vaimse tervise probleemi ei ole, aga siin on ikkagi kindlad sellised muidugi iga häire puhul kindel kriteerium, et millal me saame öelda, et inimesel näiteks depressioon või ärevushäire. Aga üldiselt, millal tegeleda need asjadega on siis, kui see häirib inimest ennast, tekitab kannatusi temale, ma ei taha, et ma oleksin järev või ma ei taha, et ma oleks meil olnud alanenud. See on väga erinev keskmisest, eks siis selline ikkagi oluliselt rohkem ärevust kui tava inimesel, nii öelda. Aga mis on hästi oluline kriteerium? See häirib toimetulekut ja seal kui olgas siis töövõimet, õppimissuhteid ja enda eest hoolitsemist.
Ja siit tulevadki, tuleb minu mõelest juba ka see tööandja roll välja, et esiteks vaimse tervis mõjutab inimese töövõimet, aga vaimse tervise probleemide korral on ennetamine alati lihtsam ja odavam ja tõhusam kui ravimine. Ja muidugi tööandja ei ravi reeglineks, ei ravida psüühikahäired, ei peagi seda tegema üldse, ei peagi seda rolli endale võtma, aga see ennetustöö ja toetamine võiks küll olla. Sellepärast, et see lihtsalt väljendub siis inimese töövõimes ja võimes panustada. Ja kuna, miks me sellest nii palju räägime, on sellepärast, et psüühikahäired ja probleemid, vaimse tervise probleemid on levinumad, kui me igapäevaselt võib-olla teadvustame. Et iga kuues inimene Euroopas on tunnistanud, et ta mõnda vaimse tervise probleemi kogeb. Ja Eesti ei ole siin erand. Et Eesti on tegelikult vaimse tervise probleemide esinemise sageduselt esirinnas ja kuues riik. Meil on väga palju erinevad vaimse tervise probleeme diagnoositud, noh, näiteks kas või depressiooni, siis 75,000 inimest, et mis on päris palju. Aga me ei teadustada sellepärast igapäevaselt, et ega inimesel ei ole see otsa ette kirjutatud. Ja kui me võtame näiteks depressiooni, siis ega see depressiooni ei väljendub, aga kui siin rõhutasin, et töövõime võib olla mõjutatud, aga mitte alati, et näiteks kergemate depressiooni vormide puhul inimene ütleb, et see tööl käimine, töö tegemine on ainukene, mis veel mind püsti hoiab. Ja ma teen seda küll mitte võib-olla noh, nii suure innuga kui varem, aga see siiski aitab mul toimetada ja funktsioneerida. Et siit ka jälle selline keerukus tuleb sisse, et ega vaimse tervise probleem ei tähenda kindlasti töövõime langust otseselt, aga võib seda mingit tähendada, et kui sellega ei tegele. Et tõesti tegelikult ikkagi pigem on väga selge tendents, et inimesed ei pöördu igaaegselt vaimse tervise probleemidega professionaali poole ja sellel on mitu põhjust, et esiteks ei tunta ära neid häireid, arvatakse, et noh, mis ei ole ju veel nii hull. Hästi sageli meie poole ka e-nõustamisendaks MTV peasides pöördutakse ja kirjadatakse ära. Noh, klassikune depressiooni seisund ja siis kirja lõppu vabandavalt, et noh, et võib-olla ei ole veel nii hull või et noh, et ega ma siis teistel on veel kuulem ilmselt ja tegelikult see ju ei tähenda, et ei peaks tegelema. Pigem peab sellepärast, et psüühikahäirete vaimse tervise probleemidele on tõhusad ravimetoodikad psühhoteraapia ja ravimravi näol olemas. Ja kahjuks aga inimesed viivitavad selle abi otsimisega. Usad tõesti sellepärast, et teenus on puudulikult kätte saadav. Ja sellega on nüüd Eesti Vabariik ka mõningal määral tegelenud. Organisatsioonide ettevõtted on võtnud siin ka initsiatiivi. Kohe sellest ka räägin. Aga siiski seal on ka oma komponent selles, et inimesed ei pöördu lihtsalt enne kui on väga keeruline seis. Ja siis on alati ju see reegel, et no siis on ka see ravim kompleks, on võtab rohkem aega, tulemused on, nende nägemine võtab rohkem aega, et parem oleks enne pöörduda. Aga siin on üks asi, väga suur aspekt on see stigma ja häbitunne, et diskrimineerimise hirm ja siin on jällegi see tööandja mõtlemise koht, et kuidas me räägime üldse vaimse tervise teemadel oma organisatsioonis, oma kollektiivis. Minul on suur soov, et vaimse tervise teemade rääkimine ei oleks enam tabu, et sellest räägitakse nagu igapäeva tegevustest. Ehk siis, mis ma siin mõtlen, on see, et kuidas ma ennast tunnen, milline minu stressitase, mida mul vaja on, missugust tuge või abi mul vaja on, et see ei ole selline tabu teema. Õnneks tegelikult on sellest hakatud palju rääkima. Ja mõni ütleb, et liiga palju, ja, et ütleb, et tuuakse seda kuidagi ettekäändeks oma laiskusele näiteks. Ja. Aga reeglina ikkagi mina olen töötanud vaimse tervise probleemidega inimestega 15 aastat ja inimesed pigem ikkagi tahavad hästi elada ja seal hulgas ka tööd teha ja olla oma elukutses tegevad ja pädevad, kui et kuidagi oma vaimse tervise probleeme ettekäändeks toovad ja inimestel pigem on siis tendents varjata seda, proovida toime tulla, aga mitte otsida abi. Hästi lühidalt levinudest psüühikahäiretest lihtsalt teile meelde tuletuseks, et kuivõrd levinud, et on depressioon, tegelikult on töövõime kaotuse osas nii Eestis kui ka mujal maailmas teisel kohal kõikidest tervise probleemidest. Me ei räägi siin vaimse tervise probleemidest, kõikidest tervise probleemidest on teisel kohal ja siis WHO prognoosib, et paari aasta pärast juba esimesel kohal. Ehk siis ta majanduslikest kuludest ta siis
on poolest on ta suur, majanduslikud kulud on suuremad isegi vähi ja diabeedi ravimise seisukohalt. Et seetõttu see, no, see on nagu selge fakt, et tuleb tegeleda selle depressiooni ennetamisega ja tööandjal on siin oma roll. Et depressiooni tunnuseid te kindlasti teate, sellel on siis meeleolu alanemine, energia vähenemine ja huvi elurõõmu kadu, aga depressioon võib olla väga erinevas vormis, näiteks kerge depressiooni puhul reeglina inimese töövõime ei ole väga palju mõjutatud. Võib olla mõnikord, aga reeglina ei ole. Ja, aga raskemate mõõduka ja raske depressiooni korral ikkagi inimene reeglina ei, on ka tema töövõime oluliselt mõjutatud või ta isegi ei ole võimeline tööd tegema. Kas siis lühiajaliselt selle depressiooni põdemise ajal või lausa pikaajaliselt, kui on tekinud juba siis püsiv töövõimetuse seisund. Aga miks see inimene, noh, siin ongi mõnikord ka raske aru saada, et noh, et kuidagi, noh, käed jalad on ju terved, miks ta siis ei võta ennast kokku? Aga siin ongi see seisund on siis selline, kus tekib tohutult madal energiatase, miski enam ei paku rõõmu ja püsivalt alanud meeleolu, kus ma siis ei saa enam toime ise enda igapäeva eluga, sealhulgas siis tööga. Ja sageli siis alaväärsustunne, süümõtted, tähelepanu häirimine kindlasti ja lootusetuse tunne. Ja ravimõttes on siis jällegi see reegel, et mida varem tegeleda, depressiooni ravi tegeleb psühhoteraapia seisukohalt on 10-12 sessiooni, mis ei ole väga pikk, et ei pea aastat käima ravil selleks, et ennast paremini tunda. Küll aga kui see depressioon on juba aastate pikkune ja ta on kipub olema kroonilise kulu, aga siis see ravi on komplekssem. Kerge depressiooni korral on esmane ravi selline suunis psühhoteraapia, keerulistamate vormide puhul ka farmakoteraapia, siis ravimid lisaks. Ärevus ja ärevushäired, mina olen väga palju oma töös ärevushäireid, no tohutult inimesed on väga ärevad, eriti jällegi see COVID olukord on seda ärevuse taset nii üldist ärevuse fooni kui ka siis konkreetsete olukordade ees ärevust tõstnud. Ja siin jällegi ka see mõte, et miks üldsegi võiks oma ärevusega tegeleda, kindlasti mitte oodata, kuni see ärevus häireks on kujunenud, vaid ikkagi ennem. Et sellega võiks olla kursis ikkagi iga inimene, kuidas oma ärevusega toime tulla, teadustada oma ärevust ja seda on võimalik õppida alandama. Siin slaidil on tüüpiliselt ärevus häire diagnoosid, ehk siis see, kui juba ärevus on muutunud selliseks vaimse tervise probleemiks, eks sotsiaalfoobia, kus inimesele tõsised sotsiaalselt olukordade eest siis hirmud, sotsiaalse katastroofi ja hukkamõistu ees on tõsine hirm ja see takistab igapäeva suhtlemist väga oluliselt, et inimene hakkab siis vältima seda olukorda, kus ta satub tähelepanu keskpunkti väikses grupis, näiteks koosoleku sõnavõtmine või enese esitlemine või siis ettekande tegemine. Et need on rasked või ka võõral inimesele telefoni ka helistamine. Et ma töötan mõne inimesega, kes ikkagi väga suurte raskustega helistab telefoniga oma kolleegile. Ja, et siis me peame sellega tegelema, sellepärast, et see oluliselt mõjutab inimese võimet oma tööülesanded täita. Aga hea uudis on see, et sellega on võimalik väga tõhusalt tegeleda. Et ma olen näinud ikkagi psühhoteraapia 3-4 sessiooniga olulisi muutusi inimese ärevuse tasemise käitumises. Et teraapia ärevushäirete puhul tähendab seda, et inimene õpib tundma ärevust soodustavad faktoreid, õpib oma ärevust soodustavad näiteks mõtteid, õpib oma ärevust vähendama ja hakkab harjutama neid asju, mida ta väldib. Et näiteks kui ma kardangi seda vanema või teisele inimesele helistamist, siis noh, me hakkame seda läbi arutama, mis on siis selle hirmu taga ja ikkagi lõpuks ta hakkab seda tegema. Aga päris kiiresti hakkab tegema. Et siit ka sõnum, et tegelikult need ravid ei ole mingid aastate pikkused asjad. Need on tegelikult paaris sessioonist võib-olla väga suuri muutusi näinud. Paanika häire samamoodi suhteliselt hästi ravitav, aga väga hirmutav seisund, et kui inimene paanika hood, siis ta ikkagi kardab, et ta sureb ära või läheb hulluks või kaotab kontrolli. Ja see võib olla kõrvalt vaadates ka üsna hirmutav, kui inimene on paanikaseks. Aga tegelikult ravimõttes on see suhteliselt kergesti ravitav seisund. Siis psühhoteraapiaga. Ärevushäirete esmane ravivalik on psühhoteraapia. Vajadusel teine kord keerulisemate juhtude puhul toetatakse ravimitega, aga kahjuks liiga tihti me jääme seda, et perearstid on kirjutanud pigem ravimid välja, sest nad ei oska teha seda ärevushäirega.
ja ei suuna psühhoteraapiasse, aga tegelikult peaks, et saaks sellest ärevushäirest lahti. Lihtfoobia, kompulsiivne häire, obsessiivkompulsiivne häire ja üldistunud ärevushäire on see seisund, kui inimene siis kardab kõiki asju, et paljusid asju ja muretseb väga palju, et selline muretsejad ja need on siis ka väga ärevad inimesed, kelle tõepoolest võib juhtuda see, et need mured on irratsionaalsed, et muretsen asjade pärast, mida tegelikult ma kontrollida saan või mille tõenäoliselt, et katastroofi juhtum ei ole nii suur, aga nad võivad ennast ärevaks saada, teise ärevaks saada ja see mõjutab nende võimet ka tööl toime tulla. Nii, et aga miks siis üldse tööandja võiks sellega tegeleda? Et uuringud näitavad, et kui vaimse tervise tervisega töökohal tegeleda eesmärgi pärast, siis iga investeeritud euro toob tagasi 9 eurot. No sellised uuringud on tehtud ja leitideks, et kuni 9 eurot. Aga tõesti tõsi on see, et tööproduktiivsus kasvab, näiteks kui siis pakkuda seda õigeaegset sekkumist ärevushäiret või depressiooni, mis on kõik levinud psüühikahäired, raviks. Ja see on siis uuringute põhjal säästnud lausa iga töötaja kohta ühe tööpäeva kuus. No sellised analüüs on tehtud. Et arvutatud on seda siis rahaliselt välja, aga lisaks muidugi ikkagi ka selline üldine, ütleksin siis organisatsiooni atmosfäär, tööõhkond, personalivoolavus ja haiguspäevade arv, mis juurumiselt mõjutab ikkagi töökorraldusteks, et kui inimesed peavad pikka aega tööl teemal olema, siis nad on läbipõlemise sündroomini jõudnud, siis see on ikkagi suur põnts meeskonnale. Me peame kuidagi ümber mängima need tööülesanded, peame uue inimese võib-olla leidma ja edasi. Ja tegelikult läbipõlemise, kellega ma ka töötan läbipõlemise äärel olevate inimestega, nii palju ennem saaks sellega tegeleda üsna tõhuselt ja kiiresti, kui seda märgataks ja need võimalused tegelemiseks oleks kättesaadavad. Ja siis ei pea üldse jällegi ravima pikalt, et saada reebele tagasi. Ja võtta ongi siis teile nüüd mõned mõtted või meetmed, mida saab tööandja teha selleks, et vaimse tervise teemadel tegeleda ennetavalt, aga ka siis abi osutavalt, et on siis kolm sellist meedet, vaimse tervise tegevuskava töökohal, vaimse tervise koolitused ja kampaaniad ja psühholoogi teenuse kättesaadavuse toetamine. Mis ma siis selle ajal mõtlen, et vaimse tervise tegevuskava töökohal ja selle kohta, kui teid nüüd huvitab, siis peasi kodulehel on ka selline rubriik olemas, kus on nagu lisamaterjali ja toetavad materjali rohkem, aga seal on siis selline struktuur, et lihtsalt üks näidis on toodud, et mida siis läbi mõelda. Et siin me oleme teinekord aidanud ka tööorganisatsioonidel sellist asja läbi töötada või enda jaoks paika panna, et mis see tegevuskava eesmärk on, et mis on meie tegevuse piirid ka. Sellepärast, et mõnikord organisatsioonidel tekib see küsimus, et mõtled, aga äkki, kui keegi läheb satub suitsidaalsesse seisu, et mis me siis tegema peame või kui kaua me peame seda inimesega selle probleemidega tegelema. Et siin on hästi selge suunis, et tööorganisatsioon siiski ei vastuta inimese elu eest selles mõttes, et ta ei vastuta tema probleemide lahendamise eest. Küll, aga kui me räägime suitsidaalsusest, loomulikult meie kodaniku kohus on osutada abi ja tagada see, et inimene turvalisus oleks tagatud. Aga selleks me peame oskama need asju teha. Ja selle võib olla ka üks tegevuskava eesmärk, et me ennetame siis ohtlikku olukordade tekemist ja oskame käituda sellises olukorras, kus on tekib oht inimesele, endale või teistele. Aga ka siis sealt edasi, et jällegi selliste probleemide lahendamine ei ole organisatsiooni ju fookuseks. Inimene ikkagi vastutab oma elu valikute eest ise, aga selle toetamine, et meie töötajatel oleks vaimse tervise probleeme vähem ja nad oleks tervemad, seda saab küll teha. Siin saab küll organisatsioon kaasa rääkida. Aga ma tahanski seda öelda, et mõnikord kardetakse, et noh, et mis me kõik peame ära tegema. Tegelikult ikkagi probleemide lahendamise eest, mis organisatsioon garanteerida ei saa. Kes kasutavad ja millise tegevuse eest ja keda kaasata? Kes vastutavad, millise tegevuse eest on siin mõeldud tegelikult? Et siin ongi üks ka moment, mida mõelda, et
ma olen paraku näinud ka seda, et kuidagi sõnades öeldakse, et no, ja muidugi vaimse tervise probleemid on olulised ja muidugi me peame sellega tegelema, see on tähtis, aga siis kui läheb nagu reaalselt vaatamiseks, et mida me näiteks ülekoormuse osas võtame ette või kuidas me reageerime siis, kui inimene ütleb, et ma vajan abi, siis nagu lähevad asjad teisiti. Et mis see nagu, mis on tõesti need käitumised, tegevused, mida me tahame, et meie koordinatsioonis tehakse, et mida on sõnades ja väljenduse, et see on oluline teema, vaid ikkagi ka tegevuses. Kuidas seda kommunikeerida organisatsioonis? Kuidas kätte saad või teadvustada inimeste hulgas, et kui näiteks organisatsioon on otsustanud võimaldada oma töötajatele psühholoogi teenuse, et kuidas siis inimesed saavad selle info kätte, kuidas see nende jaoks on nähtav, et nad ei pea minema kuskilt personi osakunnast otsima, küsima, uurima, siis see on selline ikkagi delikaatne teema, et see on neile hästi kergesti kätte saada näiteks. Milline on see ajakava ja kuidas me hindame ka tegevust efektiivsust ja järgmise tegevusi vastavalt sellel planeerime. Et mina küll julgustan ikkagi tagasit, et küsima, kuigi jah, vaimse tervise, nüüd ütleme, hindamine organisatsiooni, mida ka tehakse, alati ju ei peegelda seda, mida meie organisatsioonil olema toetanud. Aga siiski inimeste käest saab küsida, et kuidas nad seda näevad, mida nad sellest mõtlevad. Ja seda ma julgustan tegema, sellepärast, et muidu need tegevused ei näita oma efektiivsust või oma tulemust mitte kuidagi. Et siis me ongi läbi selline mulje, et me muudku aga rahastame seda ja paneme sinna, panustame sellest, aga noh, mis kasu sellest on. Et sellega tuleks eraldi tegeleda. Ja teine meede on siis vaimse tervise koolitused ja kampaanid ja siin ma pean ütlema, et on ettevõtted organisatsioonid küll palju rohkem hakkanud sellega tegelema, et kas või see, kui vaadata, kui palju peaasjadelt tellitakse igasugused loenguid, seminare, väga-väga palju läbipõlemise teemal, vaimse tervise esmaabi teemal, väga palju erinevaid asju, aga ja lisaks on siis see, et on olemas sellised toredad kampaaniad, näiteks meil praegu käimas vaimse tervise vitamiinide kampaania taas teiskordselt, mida saab teha siis kas sellel ajal, kui see kampaania toimub või siis ka lihtsalt eraldi ise ettevõtta organisatsioonina, et seal on võimalik siis läbi teha selline vitamiinitest, ehk siis natukene diagnoosida ennast nii öelda, et mis selline seis praegu on ja paljud organisatsioonid on sellega kaasa hakkanud lööma ja siis iga nädalaselt keskendume ühele vaimse tervise vitamiinile, et need on nüüd selgelt ennetavad meetmed, et see mitte kedagi ravi, aga ei peagi ravima, vaid see on ikkagi see, kus me teadvustame see teemat, tõstame teadlikust ja läbi sellise mänguliste tegevuste, siis toome seda oma igapäevallu ka tööalaselt. Ja siis psühholoogi teenus, et see on nüüd olnud ka viimase aasta trend, ma kuuleks lähen järgmisele saidile, et kui me vaatame nüüd üldse professionaalse abi võimalusi Eestis, siis siin on need toodud, et lühidalt siis inimene saab pöörduda perearsti vastuvõtule või psühiaatri vastuvõtule peamiselt ilma saate kirjata. Ütlen peamiselt sellepärast, et kuna meie meditsiinisüsteem on ikkagi ülekoormatud, siis on ka psühiaatrid hakkanud näiteks laste ja noorukite puhul nõudma perearsti saate kirja. Ja arsti pädevuses ongi siis hinnata seda ravi vajalikust ja diagnoosida. Aga edasi siis ikkagi psühhoteraapiasse suunata samuti, et seda saab perearst teha. Aga tõepoolest need ravi järjekord on pikad, et noh, näiteks kui täna tahta seal psühhoteraapiasse või ka psühhiaatri vastu võtta minna, siis reeglina ikkagi sellesse aastasse kindlasti saa, et heal juhul saab veebruarisse märtsi. Et palju ettevõtted on hakanud siis kompenseerima 3-8 sessiooni aastas, et see on praegune praktika, et seda tehakse siis kas otse lepinguga psühholoog osutab teenust või mõned kliinikud või on see siis tervisekindlustuse kaudu või ka siis Minudok on see portaal, kus on hakatud siin on see ka toodud, sellist teenust pakkuma. Ja siin ongi siis see, et inimene võib pöörduda, tema andmeid ei edastata mida kuhu tööandjale ja ta saab
siis ka mitte ainult tööalaseid probleeme seal käsitleda või tööga seotud, vaid üleüldse. Et see minu mõelest on väga tänuväärne meede, mis on kindlasti parandanud võimalusi ennetavalt ja varakult sekkuda probleemidesse, mitte toodata, et asjad lähevad väga keeruliseks. No võt, et kas on nüüd küsimusi selle kohta, mis ma siin teieni tõin? Ma panen selle kinni, siis ma näen, kas chat on meil tulnud. Nii, kas ma näen kuskil küsimusi? Ei ole. Ei ole praegu tundub. Keegiga kätte ei tõsta ja mäelt ei tee hetkel. Aga siis on võibolla nii, et kui ka tekib veel sulle küsimusi, et kas sa oled meie selle täistunni lõpuni, et ole siis liinil ja peale Tamo ettekanne, et tuleb küsimusi siis, et saab veel. Sinu kontaktid on seal ettekande lõpus ju ka, eks see olemas, et kui vaja, siis saab otse kirjutada alati meili ja või pea asjade lehet leid. Just, seda saab teha. Aitäh! Lähetame siis esinejat, kas Tamo saab tulla oma ettekandega. Nii, tere ka minu poolt. Et proovin siis presentatsiooniga ette panna. Täitsa olemas. Täitsa olemas, jah. Ja, et räägime siis täna ka natukene Eesti Energia poole pealt ja mul on hea meel, et see võimalus meil on olemas. Et võib-olla natukene endast ka, et olen nüüd Eesti Energias olnud juba 5 aastat ja töötervishoiu teema tuli minu lauale alles selle aasta alguses. Nii et võiks öelda alles roheline tervishoiu valdkonna poole pealt vaadatuna. Aga ettevõttes ise ju 4300 töötajat cirka ja kes töötavad meil erinevates valdkondades, alates siis kaevandustest maal kuni siis tuulikuteni kõrgustes. Ja kui mõtleme ka tootmise peale, meil on oma tootmisettevõtted ja ka klienditeenindajad. Ehk siis spekter, kus me siis toimime, on väga-väga lai. Ja sellises suures ettevõttes korraldada ühtset lähenemist, ühtset arusaamist, see on päris paras väljakutse ja äärmiselt põnev. Eriti kui me mõtleme sellega, et meie ettevõtte ei ole mitte 2-3 aastat tagasi loodud, vaid on juba aastakümneid tagasi loodud, ehk siis traditsioonid ettevõttes ja väärtusruum on ammu enne meid välja kujunenud. Ja kuidas siis muuta inimeste nii-öelda kuidas mõtlen, mitte muuta, vaid suunata inimeste mõtteviisi selles suunas, et tööl olemine on üks osa normaalsest meie tegevusest või eluosast ja et see töö ei tohiks endaga kaasa tuua stressi nii koju kui ka nii kui töö juurde kui ka koju. Et me oleme mõtlestanud enda jaoks lahti ka selle, et ülioluline on meie tugivõrgustike roll meie igapäevases nii-öelda toimetamises. Ja nii nagu eelnev ettekandja ka mainis, et väga oluline on see, mis meie ümber toimub. Ja kõik, mis meie ümber toimub, mõjutab meid. Et me ju päris täpselt ei tea seda, mis mõjutab meid, kuidas mõjutab kodu tööd ja kuidas töö kodu. Me oleme töötajaga koos tema kõige aktiivisema aja. Tavaliselt on see 8 tundi, meil ettevõttes ka mitmel puhul 12 tundi ja mõningatel puhkudel lausa 24 tundi ööpäevast veedavad töötajad meiega. Aga vaatamata sellele mõttekoht, mida me üritame nüüd rohkem ja rohkem sisse viia, on just see, et see vahe tegemine tööaja ja kvaliteetaja, ehk siis aeg perega, et selle vahel selgemaid jooni tõmmata, kus juures siia juurde veel mõelda ka seda, et uneteema ja puhkamine, et ka selleks aega jääb, me ju teame seda, et heade tulemuste ära toomisel või pingutamisel heade tulemuste nimel me vahest pingutame niimoodi, et õhtutunnid muutuvad hommikuks ja hommikul me oleme jälle tööl. Et sellist asja ei juhtuks, et tekiks meil kindlad arusaamised, 8 tundi on tööaeg, ülejäänud aeg on inimesel enda valida, enda korraldada,
tal peab jääma aega töö kõrvalt ka perega tegeleda ja tal peab jääma ka aega puhata. Usume, et vastutustundliku töötaja kohustus on anda töötaja perele tagasi just sellises vormis või isegi paremas vormis, kui ta tööandja kätte usaldati. Just nimelt usaldati, sest me ju tegelikult sõlmime töötajaga lepingu, mitte tema elu, vaid tema töö aja osas. Ja me tahaksime anda ikkagi perele tagasi seda just sellise, ka nagu ta on. Oleme võtnud kasutusele ka sellise vana tuntud slogani, terves kehas, terve vaim. Ja selle mõtte koht on laias laastus see, et kui inimese vaim on terve, siis on ka keha terve ja vastupidi ja töö tulemused on mõlemaga otseses seotud. Töökoha oleme sõnastanud ümber töökoduks. Ja mõtestanud selle siis niipidi lahti, et töökodu ei võrdne kodutööga. Et kodutöö on tavaliselt tegemata töö, mis jääb meil ka siis koolist järele, et ma pean kodus midagi ära tegema või on töö juures jõudnud seda tööd ära teha. Et töökodu tähendab seda, et siin on koht, kus me töötame ja kus on töö tegemine sama mugav ja turvaline, kui meil on seda teha kodus. Ja loomulikult seda kodukeskkonda siis toetavad kahelt poolt füüsiline keskkond ja vaimne keskkond. Ja neid tuleb kuidagi vaadata tasakaalus. Et me ei saa päris niimoodi, et me ehitame uued ja lahedad kontorid, aga vaimse keskkonna loomise jätame tahaplaanile. Et ainult asjadest kahjuks me asjadega me tulemust ära ei too ja kogu tähelepanu on ikkagi meil ju tegelikult inimestele ja tihti peale ka inimsuhetele. Me usume ka seda, et inimese tööl olemine on edukam või öelda, kuidas öelda, tulemuslikum siis, kui inimene on rahulolev. Ja rahulolev inimene on siis, rahulolev saab inimene olla siis, kui tööandja suudab pakkuda talle väljakutseid, mis annavad töötajale väikesed sellised eduelamusi, on nad siis suured või väikesed, aga edu kogemine. Ja edu kogemine saab meil tulla siis ainult, kui oleme hästi professionaalselt oma eesmärgid ära seadnud. Ehk siis alati võib ju mõelda nii, et me tahaksime töötajateks kõik võimaliku, aga me teame, et kuskil ees on inimlikud piirid ja kui me teame ka inimese võimeid, siis alati eesmärgi seadmine juhi poolt peaks nägema välja selliselt, et üks väike grammikene peaks olema see koht, kus töötaja siis ennast natukene ületab. Et see peaks tagama selle väikese eduelamuse. Ja saavutame selle eduelamuse siis läbi nelja erineva tegevuse. Me leiutame eesmärgipärane innovatsioon, see maailma puhtaks muutmine ja kliendile kasulikuse loomine käib kõik siia alla. Me kasvame, me julgustame inspireerumist ja õppimise arengut. Me käivitame, me pakume töötajatele olla eestvedajaks selle rohepöörde tegemisel ja ka oma tulemuste ära toomisel. Ja me hoolime. Me hoolime inimestest, me oleme klientidest ja ka puhtamast tulevikust. Ja väärtustame nutikamast energiarahvast. Et nende nelja nii-öelda sõna taha oleme siis kogu organisatsiooni sellise mõttekäigu kirja pannud. Nüüd, kui tulla selle füüsilise keskkonna juurde, siis nagu ma ka ennist mainisin, Eesti Energia on ajalooga ettevõtte ja meie suuremad tootmise ettevõtted asuvad Ida-Virumal ja mujal on meil siis reeglina kontoripinnad, siis nüüd alates siis sellest aastast oleme võtnud sellise väga selge suuna, et meil ei ole vahet see, kus töötaja töötab, millises piirkonnas, on ta siis kontoris, on ta siis tootmises, töötingimused ja nende olme peaks olema nii Tallinnas kui ka Narvas meil Auveres ühesugused. Ja see on majanduslikult või öelda rahaliselt päris suur väljakutse meile. Et kui me siin eelmine aasta alustasime kriisi ajal oma Lelle kontori muutmisega nii-öelda kaasaegseks, me tegime lausa eraldi nii-öelda tegevuspõhise korruse, kus on võimalik siis koosolekuid pidada just sellisel moel nagu parasjagu
projektijuht või koosoleku vedaja otsustab, on ta siis puhketoas või on ta siis ergonoomilises toas ja nii edasi. Siis Ida-Virumaa poole olevatel ettevõtetel on ikkagi see töökeskkond täna meil natukene ajale jalgu jäänud, et astudes peauksis sisse veel aasta tagasi, said sa kohe aru, et sa oled astunud 10-20 võib-olla isegi rohkem aastaid tagasi, et midagi suurt muutunud ei ole. Ja sel aastal siis võtsimegi ette, et käivitasime siis Enefit Poweri peakontori uuendamise, mille käigus siis sisuliselt uuendatakse kogu kontori poolne osa ja ka töötajate olmetingimused, ehk siis pesuruumid ja kõik muu selline, saavad täiesti kaasaegse ilme. Ja täpselt sama loogikat, no, silmas pidades liigume me edasi lõuna poole, kus siis Tartusse ka lähema paari aasta jooksul tekib siis Eesti Energia kontorihoone või kontoriruumid, kus siis sisuliselt me näeme väga sarnaseid lahendusi, nii nagu nad on Lelles või selleks hetkeks ka juba Enefit Poweris. Ja uute nii-öelda ruumide või kasutusele võtmisele või renoveerimisele, kuidas siis parasjagu meil üks või teine projekt ette näeb, oleme näinud ette päris mitmeid selliseid füüsilise keskkonna eeltingimusi või nii-öelda projekteerimistingimusi. Näiteks meil on tervisetoad on kohustuslik osa juba kõikidesse projektides, siis peavad olema aktiivsete tegevuste läbiviimiseks eraldi alad, tsoonid, ehk siis kus me saame lava tennist mängida või kus meil on varbseinad või need tegevusi on päris mitmed, et inimestel peab olema võimalik neid tegevusi läbi viia. Ja kuidas me neid siis määrama, mida ühel või teisel kontoris vaja on, siis viimati valminud Veskiposti kontor andis meile selleks, ehk siis kus meil täna on Enefit Connect ja Elektrilevi Tallinnas, et selle kontori nii-öelda ehitamine või kaasa rääkimine projekteerimistingimustesse andis meile väga hea arusaamise sellest, et tuleb kaasata töötajaid. Tuleb töötajatelt küsida, et mida nad ootavad, mida nad tahavad, millised ootused on uuele kontorile või tööpindadele. Ja neid arvamusi, mida töötajad siis esitasid, need oli küll seinas seina, aga need, mida oli võimalik ära realiseerida ja mis olid meie jaoks igati meie kontseptsiooniga kooskõlast, need me ka kasutusele võtsime. Noh, näiteks, et tervisetoas on meil kindlasti massaažitoolid, muusika kuulamise võimalused ja muud sellised holarõngad ja varbseinad ja isegi võimalus nii-öelda tööpsühholoogiga vestlust pidada juhul, kui see peaks olema vajalik. Ja teine pool, mis on kindlasti vaimse tervise üks osadest, on kaasaegsed töövahendid. Et ei taha keegi teha katkiste töövahenditega tööd ja kindlasti tekitab see päris suurt stressi, kui need töövahendid ühel või teisel põhjusel ei ole kaasaegsed, eriti kui mingi kolleeg mõnest teisest ettevõttest hea tuttav oskab rääkida, et vaat nendel on sama töö tegemiseks kasutusel juba sellised vahendused. See võib olla nii IT-lahendus, see võib olla nii füüsine tööriist kui mida iganes. Ja ergonoomiliste töökohtade koha pealt rääkisin juba ära, aga ja mis me ka sellel aastal nüüd kõikides oma kontoritesse nüüd oleme ülesse pannud ja mis on iga nii-öelda büroohoone lahutamatu osa on meil siis need elustamisseadmed, mille kasutamist ka õpetatakse gruppi inimestele, kes siis juhul kui peaks seda vaja olema, tehakse koolitus ära. Nii et need on meil ka praktiliselt nüüd juba kõikides kontorihoonetes olemas. Vaimne keskkond. Et kui füüsilise keskkonna loomine on selline kuidagi, ütleme, projekteerijate ja kujundate maailm, siis vaimse keskkonna loomine on hoopis keerulisem ka meie jaoks. Ja kevadel, kui me alustasime koostööd peaasjadega, viisime läbi selle toreda uuringu koostöös ja sealt saadud tagasidest mõtlesime, et me töötajate stressi level on natukene kõrgem, kui ta peaks olema, kui ta võiks olla. Ja tagasi sides siis ka me enda nii-öelda rahulolu uuringus siis selgusid mitmed asjaolud, mis siis töötajate rahulolu või sellist heaolu tegelikult pärsivad.
Üks selline mõte oli juures, mis välja tuli, oli see, et eesmärgid ei ole alati kõige selgemad. Küll on selge, et ettevõtte visioon, kuhu ettevõtte tahab liikuda, aga mis on minu kui töötaja konkreetne eesmärk. Ja liiga sage nii-öelda eesmärkide muutmine, et kui juht vahetab iga natsa tagant, täna ütleb tee ühte ja homme lasse olla tee järgmist asja, et sellised väga sagedased eesmärkide muutmised on stressi suurendavad ja ei mõju päris hästi. Teine pool, mis olid konkreetsed mõõdikud, et töötaja tahab teada, et mida temalt täpselt oodataks, et jällegi seda väikest edu elamust võib-olla kogeda, et kui ma suudan sellest ette seatud mõõdikust nagu parema tulemuse teha, et siis ma olen igati oma tööga rahul. Viisime sisse ka koosolekute. Eesti Energia, ma enda isiklik kogemus oli, kui ma tööle tulin siia 5 aastat tagasi, et koosolekuid on meil tõesti palju. Et iga tegevus, mis tahab tegemist natuke, iga projekt, mis tahab juhtimist, toob endaga kaasa terve rida koosolekuid ja kui sa oled nagu kontseris vastutav ühe või teise valdkonnas, siis võib väga kergelt leida ennast ainult koosolekutel istumas, et põhitööd nagu ei saagi teha, et kogu aega mingisugused koosolekud. Ja see toodigi välja meie rahulolu uuringus ja me häkkisime ümber selle koosolekute pidamise viisi. Et nüüd meil on siis täna kalendrites juba ette nähtud näiteks pooletunnine koosolek, siis kalender ise võtab sul kohe automaatselt 10 minutit ära, et sa saaksid ka järgmisele koosolekule ennast rahulikult ette valmistada. Ja kui on tund aega minu meelest, siis kaob meie koosoleku ajast 15 minutit lausa, mis siis annab võimaluse nii nendele, kes koosolekud peavad varem koosolek ära lõpetada ja ka nendele, kes ukse taga nii-öelda valmistavad järgmist koosolekut ette, ka nendele rahulikult aega järgmist koosolekut ette valmistada. Siis soovitakse ka avatud uksi ja me oleme hoidnud oma kontorid avatud, ka uued kontorid, mida me ehitame, renoveerime, on kõik avatud. Et praktiliselt kõik meie juhid ongi asuvad avatud alades, peaaegu kõik juhid, ja töötajatel on neile täna juba võimalik vabalt ligi astuda, kui see vajadus peaks olema. Siis erinevad tegevused vajavad erinevaid kogemusi. Ja teadmisi, mida meie ettevõttel kindlasti ajaga on erinevates valdkondades olemas ja aega, et on mõistlik need inimesed omavahel kokku tuua, kellel on siis uued innovaatilised ideed ja kellel on siis natukene juba selja taga kogemust, et kuidas ühte või teist ideed ellu viia või millised võiksid olla takistused, mida tuleks siis selle teekonnale arvestada. Arenguvõimalused, seda küsitakse palju ja julgen küll enda kogemusest jälle öelda, et ma ei tea, võib-olla on veel neid organisatsioone, ei ole võib-olla väga paljudes organisatsioonides töötanud, aga nii palju, kui Eesti Energia panustab koolitustele erinevatele ja annab võimalusi õppida kõikidel, et selles suhtes on me ettevõtte küll kindlasti eeskujuks paljudele. Et jällegi, nii nagu koosolekutega põhimõtteliselt, kui ma väga tahaksin, siis võiksin praktiliselt iga päev osaleda vähemalt 2 või 3 koolitusel, kui see soov mul oleks ja see koolitus siis nii mind kõnetaks. Ehk siis meil on vabalt võimalik valida erinevaid koolitusi, erinevaid, kuidas ma ütlen, seminaare. Ja siin võibki nagu tuua välja kohe, et me oleme siin pärast seda, kui meil oli see peaasjadega läbiviidud uuring ja uuringu tulemusel selgus, et uni on üks suurimaid ja olulisemaid peavalusid meil ettevõttes, sest selle kohta tuntakse kõige rohkem huvi ja sellega ollakse kõige vähem rahul, siis me viisime kohe selle uuringu järgselt läbi Kene Vernikuga läbi siis une seminari. Ja see läks nii edukalt, et meid paluti kohe teine loeng siia juurde saada, ehk siis täiendav loeng. Ja selle tegime ka sügisel ära ja mõlema loengu nii-öelda webinari tagasiside, mida me alati ka oma koolitustelt küsime, tagaside indeks või nii-öelda huvi selle vastu oli 4,8, mis oli väga kõrge.
siis mentorlus, et meil on alati olemas inimene, kes võib selle kõrvale astuda ja kui sul on küsimusi, sa saad oma küsimustele vastuseid. On inimesi, kes saavad suunata. Meil on ka oma mentorite klubi praegu asutamisel, nii et igal töötajal, kellel on väike kogemus kuskil selja taga, on võimalik meile saada või asuda siis mentoriks, juhul kui tal see tahtmine ja oleb kogemus olemas on. Ja mis oluline, mis on ka välja toodud, on liikumisvõimaluste olemasolu. Et liikumisvõimalused ehk siis erinevad sporditingimused ja nii edasi. Meil siin uuemates kontorites on täna juba olemas reaalsed terviserajad kontorites sees, kus treppidel saab liikuda ja nooled juhatavad siin järgmiste tegevusteni. On see siis varbsein või siis pead hüppama midagi või ja nii edasi. Need tegevusi on päris palju. Siis meil on kodulehel, Sideveeb on üks korralik koduleht, kus on meeletult palju informatsiooni. Ja üks informatsiooni osa, mis on ka aegajalt tuuakse esile, me kogu aeg ei ole sellega nii-öelda esilehel, aga väga sageli teatud kampaaniate või siis seminaride ajaks me tõstame selle esilehele, on siis heaolu pesa, kus on siis kirjas kõik võimalikud tegevused, mis on seotud töötaja heaoluga ja seal on ka sees vaimsed tervist toetavad nii-öelda tegevused ja ka meie viis vitamiini. Järgime oma tegevustes, kui me vaatame tervise poolt siia juurde TAI tervisekalendrit ja kõik need tegevused, mida seal viiakse, lingime oma rubriiki terviseedenduste lehel. Et kõikide kampaaniatega me kaasa ei lähe, et me lihtsalt tunneme, et töötate neid koolituse nii palju ja kui me tuleme välja mingisuguse teemaga, mis puudutab tervist või vaimset tervist, siis me püüame selle huvi hoida nii kõrgel, et töötajad ka leiaksid ja võtaksid aja sellel osalemiseks. Ja oleme siis pooled ettevõtted on meil täna Eestis, mis meil on, kontserni ettevõtted, on juba liitunud tervist edendatavad töökohtade võrgustikuga ja pooled on siis teel liitumisele, nii et selle aasta lõpuks on meil siis kõik kontserni ettevõtted sellega juba liitunud. Ja mis võib-olla veel viimane, mis COVID on meil kõigile tõenäoliselt õpetanud, et töötaja ei pea istuma töö juures. Selleks oma tööülesanded ära teha ja kokkuleppel tööandjaga on võimalik neil teha ka kaugtööd. Ja ma tean ka seda, et meie ettevõttes nii mõnedki töötajad, kui on saanud oma juhiga kokkuleppe, teevad kaugtööd näiteks välisriikidest. Et kui see võimalus on ja töötaja töö näeb seda ette, et tal ei ole vaja objektidele viibida, siis sellised võimalusi ka Eesti Energias praktiseeritakse. Ja minu lauale viimase teemana tulnud ja üks olulisemaid võib-olla tegevusi täna, kui me mõtleme, on siis liikumisharjumuste kujundamine. Nagu ma ütlesin, Eesti Energias on cirka 4300 töötajat ja meie spordiklubis on täna ligi 1200 liiget, ehk siis meie energiakangelast. Ja spordiklubi fookus täna on meil peaasjalikult just nimelt selliste firma, spordi või ürituste tegemisel, aga samamoodi ta võimaldab töötajate soodustingimustega saada erinevaid treeninguid, mida siis eratreeninguid või nii-öelda individuaaltreeninguid, mida siis inimesed tahavad teha, et väga sarnaselt nagu paljud täna kasutavad stebit või midagi muud, seda rolli täidab meil täna energiaspordiklubi. Ja Eesti Energia on ka Eesti terviseradade üks asutajatest ja täna ka eestvedajatest ja otsime võimalusi üha rohkem ja rohkem, kuidas me saaksime oma töötajaid terviseradadele ja kaasata oma energiakangelaste pereliikmeid ka sellesse tegevusse. Et nagu mainisin, terve pereliige on ka terve tervise või terve energiakangelase edupandiks. Täiesti uue teemana, mis tulenes meie uue strateegiast teekond nulli, on juba üksikud üksused võtnud kasutusele meil sellise uue mõiste nagu rohekoosolekud. Muu maailm teab seda kõnnikoosolekute all ja endale ka huvitav lihtsalt kuulata, kuidas inimesed mõõdavad seda. Et tekitab elevust, et
et kui, kuidas sa ajas mõõdad või mis asi see rohekoosolek on, siis rohekoosolekuid mõõdetakse meiteks ja pikkuste järgi ja ära joodud siis kas veeklaaside või liitrite või mingite selliste tulemuste järgi ja kas siis sündisid siis otsused ka, mis, millised otsused seal siis tehti. Traditsioonidel on kindlasti oluline väärtus ja neid traditsioone tuleb hoida, liiga kiired muutused tekitavad ka töötajate stressi, kuigi Eesti Energia on väga kiirete muutustega muutuste sisse viia oma töökollektiivis. Et meie ülesanne, kes me siin tervist ja heaolu tagame, on siis luua sellised kindlad tegevused, selline kindel väärtusruum, mida me siis suudame hoida. Et noh, näiteks kui me võtleme selle vaimse tervise nii-öelda tegevuskava peale, siis järgmise aasta vaimse tervise tegevuskavas on meil juba sees kolm põhitegevust, et ja kõik nad on kahjuks täna veel seotud kampaaniatega. Ehk siis kevadel on meil kevadel, suvel ja sügisel viime läbi siis erinevaid tegevuse kevadel kampaaniad ja suvel ja sügisel siis webinaare vaimse tervise teemal. Ja sai ka mainitud pereliikmete teema, et pereliikmed on ka meie fookuses, et kuidas neid oleks võimalik rohkem kaasata, juhul kui nad seda ise soovivad. Ja võib-olla selle kõige ambitsioonikam mu enda vaatest täna, mis on ees seismas, on siis ideoloogia, kus me seame esikohale liikumise, et töötaja vaimse tervise üheks alustaladeks on liikumine, et paljud istuvad oma töökohtadel kontorites. See ei puuduta küll otseselt meie nii-öelda tootmises olevaid inimesi, kes tõenäoliselt liiguvad kordades rohkem kui meil kontorinimesed, aga liikumine fookusesse ja tervishoid üleüldiselt fookusesse. Ja järgmise aasta ambitsioonikas nii-öelda väljakutse siis on, et kuidas Eesti Energia spordiklubist muut saaks Eesti Energia terviseklubi. Et kuidas see muutus läbi teha, et sport on küll kõige olulisem meie vaates, mitte olulisem, sport on küll väga paljude jaoks väga oluline, aga kui me vaatame meie kiirabistatistikad ja emostatistikad, siis nendel on jälle vastupidi, et sporditegijad on väga tihti nende ukse taga. Ja meie mõte on see, et Eesti Energia peaks toetama rohkem tervislikku liikumist, harrastussporti ja kogu seda teemat. Ja kuidas me sinna jõuame, seda saame siis juba järgmise aasta lõpus näha. Nii, ja ongi kõik. Aitäh! Suure tõesti. Ma küsin tavakorra ühte asja, et sa rääkis hästi palju kontoriinimestest ja nendeni on nagu võimalik ka vaimse tervise teemadega paremini jõudsid, kasutavad arvutit, olete ühises ruumis, aga too võib-olla mõned konkreetsed näited ka seal tootmispoole pealt, et kuidas te nende inimestega saate kontaktid, kaevurid töötavad teil maa all, mitmes vahetuses väga erinevatel aegadel, tihti peale on nad ka teises keeleruumis veidi, et ka vene keel on üks oluline, et teil on palju ka venekeelseid kolleege. Et võib-olla too mõned näited seal tootmispoole pealt ka, et mis on hästi töötanud, kuidas te olete inimesi saanud kaasa ja mis kanalites näiteks. Just, et see on kõige suurem väljakutse meil tõepoolest, sest Eesti Energias on neid, kes on IT-s ülitugevad ja on ka neid, kes kasutavad ikka veel nuputelefone. Ja kuidas siis jõuda nendeni, kes nuputelefoni kasutavad, kui neil ei ole töökoha arvuti, siis mitte kõikidele on, nagu mainisite ka, et kaevurite näiteks ei ole otsest arvuti vajadust, ta tuleb tööle, teeb oma füüsilise töö ära. Ja et kuidas siis jõuda. Aga õnneks on meil nutikad kommunikatsiooni inimesed pannud püsti terve rida erinevaid võimalusi, et kui me tegime seda vaimse tervise kampaaniat, mis oli, ma arvan, üks selline omamoodi, ütleme, muutmiskampaania, ehk siis kuidas jõuda selle infoga kõikideni välja. Et me tahtsime kindlasti, et meil tootmises ka vastatakse nendele küsimustele, mida me esitame. Ja siis leiti moodus, kuidas saada siis saata need kõikidele töötajatele SMS-id. Nende eratelefonidele paluti enne nende luba ja kõike muud, et kes on annud siis loa, siis saadeti SMS-ide kaudu oli võimalik järgmisele linkile minna, ehk siis koduarvutites, kellel on nendele küsimustele ka vastata, mis seal nii-öelda
nii-öelda töötearvutid siis avanesid. Teine pool on see, et me ei ole kuskile kadunud tavapärasest sellisest reklaami tegemisest, et meil on oma kommunikatsiooni osakond, mis ei jää alla ühelegi reklaamiagentuurile. Tõsi, me oma visuaale valmistame ka, aga kampaaniad tihti peale viime läbi juba meie ise enda ettevõttes sees. Et kui me vaatame seda COVID-i raames läbi viidud kampaaniad, siis 2-3 päevaga tekkisid praktiliselt kõikidesse tootmisettevõtetesse igale poole suured kleebised, distantsi hoidmist, käte pesemist, kõikide muude asjade vahel, et töötaja, kes tuli tööle hommikul, tal ei olnud võimalik mitte märgata seda sõnumit, mida siis edastada taheti. Ja see sõnum, mida me siis edastame, on tavaliselt meil kahekeelne. Ehk siis, kui me räägime siin tootmises, siis on eesti ja venekeelne ja kui me räägime koduturgude poole vaadates, siis meil on eesti ja ingliskeelne. Aga väga hästi, kui nüüd, kas on kellegi teisel küsimusi, soovib keegi küsida häälega või on chatis meil Ilona, kas sa näed, seal on mingid märke? Ei ole. Tava pead. Ei ole kedagi, kes tahaks midagi küsida. Ja, ei ole, jah. Kõik mõtlevad just. Aga suur aitäh sulle Stava ja suur aitäh ka Tuulile. Et nagu kokku lepitud, eks jagame teie ettekandeid ja kontakte ja samamoodi siis seda salvestust tööandjate kodulehel, et kõik, kes siin osalesid tahavad järel kuulata, vaadata või siis ka kelle kolleegiga jagada, et olete tere tulnud seda tegema. Suur aitäh teile. Aitäh. Kena päeva. Kena päeva.